مرحبا بكم في ستيب باي ستيب. اليوم باش نخدموا مع بعضنا الاكزرسيس الرابع من الباك سيونس عام 2020 سيسيون برينسيبال. ما نطولش عليكم نتعداو الاكزرسيس. في الكيسيون الاولى قال لي سوا لا فونكسيون جي ديفيني سور ار بار جي دو اكس ايكال اكس كاري بلس اكسبونسيال موان اكس. باهي لهنا الناس الكل نعرفوا لي اكس كاري elle est définie sur R, ou on a les moins x est défini sur R, donc exponentielle moins x bidou il est défini sur R. في الكيسيون بوتيتا قال لي كالكولي جي بريم دو اكس بور توت اكس ابارتونون ا R. لهنا اول حاجه ما نجمش نمشي نحسب الجي بريم دو اكس من غير ما نمشي نعمل الريداكسيون تاعي. نجي نثبت في الجي دو اكس نتاعي نلقى انه متكون من دو بارتي. البارتي الاولى اكس اون لي اسوسي اكس كاري كي اون فونكسيون بولينوم, donc c'est une fonction polynôme. Où une fonction polynôme, elle est dérivable sur toute R. Une fonction polynôme qui est dérivable sur R. في البارتي الثانية اللي فيها exponentielle moins x عندي une formule تقول لي راهو إذا عندي u dérivable sur i راهو exponentielle u il est dérivable sur i. donc لهنا نجم أول étape نمشي نقول x on lui associe moins x هذيك هي ال u نتاعنا تو اللي هي في وسط l'exponentielle. donc شنو باش نقول له لهنا؟ باش نقول له elle est une fonction, نجم نقول elle est polynôme ولا نجم نقول linéaire. donc x on lui associe moins x c'est une fonction برا المرة هذه باش نكتبوا est une fonction linéaire. ونعرفوا لي أي fonction linéaire elle est dérivable sur R, elle est dérivable sur R. ووقتها automatiquement شنو باش نعملوا؟ باش نطبقوا الحكايه اللي قلناها تو. قلنا u est dérivable sur R, donc automatiquement exponentielle u est dérivable sur R. donc لهنا x on lui associe exponentielle moins x, elle est dérivable sur R. تويك وصلنا قلنا اللي البارتي هذيا والبارتي هذيا sont toutes les deux dérivables sur R, donc il suffit اللي هنا نعمل la somme. donc لهنا باش نقول كconclusion اللي هي x on lui associe x carré plus exponentielle moins x, elle est dérivable sur R, elle est dérivable sur R, elle est dérivable نأكد sur R. ولهنا باش نقول bien sûr comme somme de deux fonctions dérivables sur R. يعني أنا لهنا قلت راهي elle est dérivable sous la forme d'une somme de deux fonctions qui sont toutes les deux dérivables sur R. dérivables sur R. تويك نتعدى للإكسبريسيون تاعنا. donc أنا باش نعمل الديريفي دو جي دو إكس هكا ولا أنا باش نبدأ et pour tout x appartenant à R باش نتعدى نمشي نخدم جي بريم دو اكس. انا لهنا عندي اون سوم اون فيت. دونك كي باش نعمل ديريفي دو لا سوم راني باش نعمل لا سوم دي ديريفي. اش معناها؟ يعني لهنا راني باش نعمل الديريفي نتاع اكس كاري ومن بعد باش نعمل الديريفي نتاع اكسبونسيال موان اكس. واحنا الناس الكل نعرفوا لي الديريفي نتاع اكس كاري سي 2 اكس ولهنا الاكسبونسيال موان اكس بربي والفوا بها راهو كيما الديريفي كيما البريميتيف اكسبونسيال موان اكس كي نعمل لها ديريفي نلقى موان اكسبونسيال موان اكس وكي نعمل لها البريميتيف نتاعها زاد نلقى موان اكسبونسيال موان اكس. دونك لهنا باش نلقى موان اكسبونسيال موان اكس. بعديك قال لي on a dressé le tableau de variation de g', la fonction dérivée de g. وراني عطاني ان تابلو لهنا اللي من moins l'infini plus l'infini g' qui est une fonction qui est strictement croissante. limite نتاعها في moins l'infini c'est moins l'infini والlimite نتاعها في plus l'infini c'est plus l'infini. في الكيسيون petit b قال لي montrer que l'équation g' de x égale 0 admet dans R une solution unique bêta et vérifier que bêta ما بين 0,3 و 0,4. كي نجي نرجع لهنا للتابلو دو فارياسيون تاعي هذا ونلاحظ انه انا الفونكسيون تاعي اللي كونتينيو elle est strictement croissante. donc لهنا c'est l'histoire de bijection. donc لهنا il suffit انه انا نبينها elle est bijective بحكم نلاحظ انه الزيرو il est existant لهنا. علاش؟ على خاطرها تطلع من الموان لانفيني البلوس لانفيني دونك بالسيف عليها باش تشق على الزيرو. دونك اوتوماتيكمون نجم نحكي على unique solution. donc اول ما نبدا كيفاش نقولوا جي بريم en fait سامحوني لهنا c'est جي بريم elle est continue et strictement شنو هي لهنا elle est strictement croissante. لاحظ انه elle est strictement croissante sur شكون sur R en fait لهنا نجم نقول sur R ولا sur moins l'infini plus l'infini. هنا تولي l'histoire c'est une histoire de bijection. donc نقولوا لهنا شنو هي donc G réalise ولا G' réalise une bijection منين لمنين تاو de bien sûr R نتاع قبيلي كما je préfère اني نكتبو moins l'infini
plus l'infini vers G' de moins l'infini plus l'infini. L'image, نقصدوا انه احنا من moins l'infini plus l'infini باش نمشيو للإيماج نتاعو اللي هي شكون زاد كيف سي moins l'infini plus l'infini هكا ولا moins l'infini plus l'infini اللي هي شكون اللي هي r. كما قلنا قبيلي بالضبط الزيرو هذايا راه موجود بين الموان لانفيني والبلوس لانفيني دونك نقصدوا اللي هو موجود دون ار لونسامبل ايماج دونك اوتوماتيكمون راهو عنده ان يونيك انتيسيدون بالصفه اللي باش يكون عنده ان يونيك انتيسيدون اون لا نوتي بيتا لهنا اللي بحكم اللي عندنا بيجيكسيون ما نجمش يكون عندي بلوزيور انتيسيدون دونك باش نقول له لهنا باش نقول له كوم زيرو ابارتيان ار ولهنا قاعد نقول اللي لقيت انا انه في وسط l'ensemble d'arrivée راهو عندي une image qui est 0 comme 0 appartient à R l'équation شكون توا g' de x بحكم اللي هي g' égale 0 admet une unique solution admet une شنو une unique solution بون هو اختار انه يسميها بيتا موجوده وين كيف موجوده في R من بعد قال لي et vérifier que بيتا بين 0,3 و 0,4 هنا تولي كيستيون du théorème de TVI il suffit اني انا نحسب g de 0,3 g prime plutôt de 0,3 ونحسب g prime de 0,4 ونلقى لي فالور اللي حاجتي بهم g prime de 0,3 نرجع للإكسبرسيون هذيا c'est 2 fois 0,3 c'est 2 fois 0,3 moins exponentielle moins 0,3 ça nous donne 0,6 moins exponentielle moins 0,3 اللي هي تقريبا moins 0,14 نمشي كيف توا نعمل g prime de 0,4 اللي هي 2 fois 0,4 بنفس l'expression الفوقانية هذيا moins exponentielle de moins 0,4 ça nous donne 0,8 moins exponentielle moins 0,4 اللي هي تقريبا 0,12 g prime de 0,4 ولهنا نعرفوا اللي لقينا واحدة positive وواحدة négative donc on obtient un produit qui est strictement négatif لهنا نخلط اللي أنا d'après le théorème des valeurs intermédiaires d'après le théorème des valeurs intermédiaires bien sûr في الدفورات في الباك رانا نكتبوها toutes lettres d'après le théorème des valeurs intermédiaires البيتا نتاعي باش يكون ما بين شكون بين 0,3 و 0,4 في الكيسيون سي قال لي ديتيرميني لو سينيو دو جي بريم دو اكس انت قبيليك اش بينت انه جي بريم يسانول في البيتا هاك ولا واحنا نعرفوها الي ستريكتومون كرواسونت دونك لوجيكمون هذا ايش معناها يعني البارتي هذه تحت الصفر يعني اي حاجه تحت الصفر لهناش باش تكون نيجاتيف وهنا البارتي هذه راهي فوق الصفر دونك elle sera positive donc لهنا il suffit اني انا نعمل ان بتي تابلو دو سيني tout simplement صغير ان بتي تابلو دو سيني بالطريقه هذيا نجي لهنا ما كسرش كلامي برشا راهو مانيش باش تصعب على روحي en fait هنا x هنا moins l'infini plus l'infini وهذايا g prime de x نعرفوا اللي احنا g prime elle s'annule في البيتا دونك على هيك اش قلنا احنا تو قلنا بين moins l'infini والبيتا قلنا راهو البارتي هذه elle est négative والبارتي هذه elle est positive بعد قال لي dans toute la suite on considère la fonction f de x اللي هي racine de g de x وما ننساش اللي g de x هي x carré plus exponentielle moins x هنا علاش انا ناكد على الحكايه هذيك خاطر on sait que c'est la somme de deux quantités qui sont positives donc نقصد x carré اللي هنا qui est positif خاطر au carré هذا c'est une fonction exponentielle ونعرفوا اللي l'exponentielle elle est toujours strictement positive donc entre guillemets la quantité اللي تحت الرacine elle sera strictement positive ce qui nous amène à dire que le domaine de f راهو من غير ما نكسر كلامي برشا ce sera tout r الحكايه اللي كنا نحكيو فيها بتساعدنا برشا بحكم اللي احنا قلنا اللي جي دو اكس اللي ستريكتومون بوزيتيف دونك لهنا نجم نحكي على الديريفابيليتي اش معناها نجم نحكي على الديريفابيليتي يعني انا لهنا تو باش نجي للغاسين دو جي دو اكس بحكم اللي جي دو اكس تحت الغاسين دونك لازم نقول اللي ديريفابل لازم نقول اللي جي اللي ستريكتومون بوزيتيف دونك هذوما كل زوز ديجا عندي نجم نجي تو نقول اكس اون اسوسي جي اللي dérivable strictement positive sur R وهنا شو ولا عندي ولات عندي انه x on lui associe racine de g de x elle est dérivable sur R elle est dérivable
sur R. وملي قلنا لي الفونكسيون f نتاعنا لي ديريفابل دونك نجم نمشي توا نحسب الديريفي نتاعي. دونك لهنا المرحله الجايه et pour tout x appartenant à R et pour tout x appartenant à R توا f' de x ما ننساش اللي f c'est la racine de g de x وحنا عندنا une formule racine تاع اي فونكسيون racine de f راهو الديريفي نتاعها هي الديريفي نتاع الداخلاني اللي هي الاف نتاعنا تولي الديريفي نتاع الداخلاني تولي f' sur 2 racines de f. دونك لهنا حرفيا باش نطبقوا الفورمولا هذيك باش تولي عندي ديريفي نتاع الداخلاني دونك ديريفي نتاع جي بريم نتاع جي اللي هي جي بريم sur 2 racines de g de x. ولهنا شنو باش نتحصل انا en fait انا لهنا باش نتحصل على une quantité وين الدينوميناتور نتاعي نعرفوا ديجا il est strictement positif. دونك لهنا باش نقول on sait que 2 racines de g de x est strictement positif. Donc automatiquement le signe de f' هو شكون؟ هو c'est le signe du numérateur نتاعنا. Donc le signe نتاع g' de x. Donc le signe de f' est celui de شكون؟ est celui de g' de x. Donc لهنا وصلنا بينا انه le signe de f' هو بيدو le signe de g'. Fait la question 3a, قال لي déterminer la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x ou la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. إجا نبداو بالليميت الأولى limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x. وإحنا نعرفوا اللي f de x هي شكون؟ سي لا راسين نتاع شكون تو؟ قبيليك قلنا رانا نجمو نعوضو بها سي x carré plus exponentielle moins x. باهي هنا je vais laisser une place pour le résultat. باهي ترى كي نعمل ليميت lorsque x tend vers moins l'infini de x carré moins l'infini au carré اي حاجه ساعه au carré باش ترجع بوزيتيف دونك ننساو لو موان. ثاني حاجه l'infini au carré باش يقعد l'infini دونك لهنا on obtient plus l'infini. وليميت توا كيف lorsque x tend vers moins l'infini de exponentielle moins x en fait كي نعوض x ب moins l'infini moins x باش تولي plus l'infini ونعرفوا اللي exponentielle de plus l'infini c'est plus l'infini. Donc, j'obtiens la somme de 2 plus l'infini. Il y a des plus l'infini ou il y a des plus l'infini. C'est plus l'infini. Ou racine de plus l'infini, ça reste toujours plus l'infini. Il est à la limite de plus l'infini de f de x. Kif, c'est la limite lorsque x tend vers plus l'infini de la racine tachkoun x carré plus exponentielle moins x. Kif, qui m'a dit que je une place le résultat. Limite lorsque x tend vers plus l'infini de x carré. كيف plus l'infini au carré باش تعطيني plus l'infini وكي نعمل ليميت زاده كيف lorsque x tend vers plus l'infini de exponentielle moins x لهنا نزيد روحي شويه برك plus l'infini بالموان باش تولي موان l'infini ونعرفوا لي exponentielle moins l'infini باش تعطيني 0 donc plus l'infini و 0 باش تقعد plus l'infini racine de plus l'infini كيما حكينا قبيليك ça reste plus l'infini. Fait la question petit b, قال لي montrer que la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x sur x égale moins l'infini. En fait, c'est une question de branche infinie. معروفة تجيني بعد limite في l'infini ونلقى l'infini راهو حط في بالك عندي des branches infinies à étudier. Donc لهنا هو عاوني وطلب عليا limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x sur x وديجا عطاني ريزولتا حتى لو كان ما عرفتش نجاوب على الاقل نجم نتعدى به. En fait, c'est la limite lorsque x tend vers moins l'infini تاع شكون؟ racine de شكون تاو x carré plus exponentielle moins x le tout sur شكون لهنا sur x تويك يسوفي نجبد x carré من تحت الراسين دونك باش نعمل ليميت lorsque x tend vers moins l'infini لهنا شنو باش يصير لهنا تاو باش نجبد x من تحت x carré من تحت الراسين دونك x carré facteur de 1 plus exponentielle moins x sur x carré واللوطا sur شكون sur x باش يصير تاو ما ننساش اللي racine de a fois b هي racine de a fois racine de b اش معناها يعني لهنا c'est la limite lorsque x tend vers moins l'infini تاو باش تولي racine de x carré fois شكون تاو fois racine تاع شكون 1 plus exponentielle moins x sur x carré bien sûr ما ننساش الكل هذه sur x ما لازمنيش زاد ننسى انه racine de x carré هي valeur absolue de x donc لهنا عندي valeur absolue de x fois la racine تاع شكون تاع 1 plus exponentielle moins x sur x au carré وكالعادة le tout sur شكون sur x
ما ننساش لي انا نخدم في الفوازيناج دو موان لانفيني دونك هي الفالور ابسولو دو اكس هذه باش تولي موان اكس دونك اون فا اوبتونير ليميت لورسكو اكس تون فير موان لانفيني تاع شكون الفوق موان اكس فوا لا راسين تاع شكون تاو لا racine تاع 1 plus exponentielle moins x sur x au carré الكلي sur شكون الكلي sur x وهنا وصلت المرحلة اللي أنا نجم نعمل une petite simplification بالx و j'obtiens limite lorsque x tend vers moins l'infini de moins racine تاع شكون تاو 1 plus exponentielle moins x sur x au carré. لهنا في المرحله هذه مازلت ما عنديش ريزولتا واضح علاش على خاطر exponentielle moins x وقت اللي x tend vers moins l'infini moins x tend vers plus l'infini donc plus l'infini على plus l'infini c'est encore une forme indéterminée donc شنو الحل en fait نجم نهبط le moins x نعرفوا اللي exponentielle moins x هي 1 sur exponentielle x donc لهنا limite في الموان l'infini ومن بعد moins racine باش يصير لهنا تاو ça devient 1 plus وكل exponentielle moins x هذيك باش تهبط اللوطه باش تولي exponentielle x و bien sûr تولي x carré fois exponentielle x ولهنا عندنا une formule تقول لك اللي limite lorsque x tend vers moins l'infini de x n fois exponentielle x à la puissance m حتى هيك كيف كيف elle donne un 0 والزيرو لهنا il est positif علاش على خاطر x carré positif ou l'exponentielle x positif, donc c'est un 0 plus. Donc, il y a 1 sur 0 plus, je vais obtenir je vais obtenir plus l'infini. 1 plus l'infini, c'est plus l'infini. Faut m'aqbalha moins, ça nous donne moins l'infini. Ou limite, lorsque x tend vers moins l'infini, de f de x sur x égale moins l'infini, on a une seule interprétation possible. Il y a une branche parabolique de direction OJ au voisinage de moins l'infini. Donc, il suffit d'interpréter. CF admet au voisinage de moins l'infini, au voisinage de moins l'infini, une branche parabolique de direction OJ au voisinage de moins l'infini. Tawika fait le petit c, قال لي vérifier que pour tout réel x strictement positif, عندك f de x moins x égale exponentielle moins x sur f de x plus x. En fait, فما astuce صغيرة نجمو نعملوها. En fait, نجمو نحاولو نضربو f de x moins x نضربوها في ال f de x plus x. لهنا شنو باش يصير؟ باش يولي عندك un produit remarquable a moins b fois a plus b, c'est a carré moins b carré. وما ننساش اللي الاف هي شكون هي en fait c'est racine de g de x هكا ولا donc le carré باش يعطي انا تو لهنا كنت نجم حتى même pas نكتبها باش يعطي باش ينحي الكاري باش ينحي الراسين donc on va obtenir g de x moins x au carré وحنا نعرفوا اللي g de x هي شكون هي x carré plus exponentielle moins x moins x carré moins x carré باش يتنحى باش يولي عندك شكون exponentielle moins x au carré donc شو ولا عندك ولا عندك f de x moins x facteur de f de x plus x égale شكون égale exponentielle moins x وبحكم اللي احنا on cherche f de x moins x هذه donc il suffit اني نقسم exponentielle x على f de x plus x donc هذايا c'est équivalent à شكون f de x moins x égale exponentielle moins x le tout sur شكون f de x plus x c'est f de x plus x. Ou le résultat هذايا باش يعاوني directement في الكيستيون petit d وين il veut montrer que la droite delta d'équation y égale à x est une asymptote à CF au voisinage de plus l'infini. En fait, الكيستيون اللي قبلش تعطيك انه f de x moins x égale quelle quantité هذيك وانا نعرف اللي asymptote oblique في الvoisinage de plus l'infini لازمني نعملها limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins x. هكايا باش نجم نبين انه la droite d'équation y égale à x est une asymptote oblique. لازمني نلقى الليميت هذيك égale 0. Donc en fait هنا c'est la limite lorsque x tend vers plus l'infini ومانيش باش نبعد لبعيد en fait مازلت كي خدمتها الليميت نتاع خدمت الاكسبرسيون نتاعي اللي هي exponentielle moins x sur شكون تاو f de x plus x. و en fait راهو حاضره الخدمه لهنا. علاش حاضره الخدمه لهنا؟ احنا on a montré قبيليك انه ال f de x tend vers plus l'infini lorsque x tend vers plus l'infini.
Donc, il y a la quantité هذه plus l'infini, ou x tend vers plus l'infini. Donc, la quantité اللوطانية كل هذه c'est plus l'infini. تويكا plus l'infini qui نعوضها في x وانا عندي moins x. باش تولي moins l'infini. Exponentielle moins l'infini, باش تعطيني 0. ونعرف اللي 0 على l'infini ça donne toujours 0. Donc, لهنا وصلنا بينا انه la droite d'équation هو سماها la droite سماها delta. Donc, delta d'équation y égale x est une asymptote. Bon, je vais écrire AO, mais نقصد asymptote oblique ACF au voisinage de plus l'infini. كيف l'expression اللي لقيناها في البتي سي وين قلنا لي f de x moins x elle est égale à شكون exponentielle moins x sur f de x plus x باش تعاوني زاده في الكيستيون petit e وين قال لي montrer que c'est f est au-dessus de la droite delta. احنا نعرفوا f de x moins x هي قداش قلنا احنا f de x moins x c'est égal à شكون c'est égal à exponentielle moins x sur شكون تاو f de x plus x. Ben, la question est en fait c'est une question de position relative. Je m'en يعني c'est une question de signe. احنا en général كي نحبوا نبينوا courbe de f فوق courbe de g نبين f de x moins g de x positif. وإذا courbe de f تحت courbe de g alors f de x moins g de x négatif. Donc là c'est une question de signe. Donc وقت اللي قال لي au-dessus de delta donc l'objectif نتاعي اني نبين f de x moins x qui est positif. Ben, en fait partie الفوقانية on sait bien déjà qu'elle est positive. Donc le signe dépend de شكون le signe dépend de f de x plus x. Ben, les فما deux remarques. En fait أول حاجة si x strictement positif ظاهرة لهنا عندنا ال f de x déjà نعرفوه strictement positif خاطر ال f de x c'est racine de g de x. Donc f de x positif ou x positif automatiquement نلقى f de x plus x est strictement positif. بقات وين المشكل؟ بقات المشكل سي x inférieur ou égal 0 f de x plus x حسب رايكم كيفاش نجم نرجعها ونشوفها اللي هي بوزيتيف خاطر ما تنساش لو طالب انه او دوسو مش طالب او دوسو دونك احنا متاكدين انه f de x plus x لازم يكون بوزيتيف. كومون مونطري المره هذه انه f de x plus x est بوزيتيف بالرغم اللي x اللي نيجاتيف. en fait لازمك لهنا تكون شويه عندك شويه خباثه. احنا شنو نعرفوا on sait que شكون x carré plus exponentielle moins x نعرفوه déjà أكبر من x carré. Logiquement واضحة علاش؟ على خاطر c'est x carré plus une quantité qui est strictement positive. Donc لهنا ça sous-entend شنو؟ Ça sous-entend je peux appliquer la racine بحكم اللي les deux quantités sont toutes les deux positives. Donc je نحط x carré plus exponentielle moins x من هنا وباش نحط لهنا racine de x carré. Il y a ma racine de x carré تعطي valeur absolue. Donc لهنا racine هنا c'est أول حاجة هذيا c'est f de x وهذه باش تعطيني valeur absolue de x. أما أنا وين نخدم وقت اللي x négatif. Donc valeur absolue de x باش تولي moins x. Donc f de x باش تولي أكبر أو يساوي moins x. تو نهز moins x للشيرة الأخرى باش تولي f de x plus x positive. وهنا بينا dans les deux cas انه f de x plus x positif. Donc on a montré que f de x moins x ainsi f de x moins x est toujours positive pour tout x appartenant à R ولهنا شنو بينا en fait انه cf il est toujours au-dessus de delta. Donc cf est toujours au-dessus de delta. نتعداو الكاتريام كيستيون وين عندي لا كيستيون دريسي التابلو دو فارياسيون دو اف. لهنا اون فيت عندي كل شيء حاضر. علاش؟ على خاطر اون سي بيان كو اف بريم دو اكس elle est égale شكون g prime de x en fait sur 2 racines de g prime de x sur 2 racines de g de x وين قلنا قبيليك elle est deux signes de g prime يعني en fait le signe de f prime هو بيدو signe de g prime. Donc احنا déjà طلعنا السين تاع جي بريم قبيليكا. Donc il suffit اني je dresse mon tableau de variation تي ميم حتى les limites normalement رانا déjà عملناهم. يعني لهنا عندي x moins l'infini plus l'infini. Vous vous rappelez bien انه g prime de x ميساج تم بعد نفسخها هذيا
elle s'annule وين elle s'annule في البيتا donc نعرف اللي elle s'annule هنا في البيتا donc je vais mettre ici 0 نعرفوا شنو قبيليك نعرفوا اللي لهنا elle est négative لهنا elle est positive on est d'accord ولا تويكا نجم نمشي نكمل التابلو دو فارياسيون كامل en fait اول ايتاب سي على هنا باش نفسخ جي بريم دو اكس هذه باش نردها اف بريم دو اكس بحكم اللي ils ont le même signe هنا اف دو اكس باش تولي عندي لهنا باش تولي لهنا décroissante ومن بعد لهنا باش تولي croissante ديجا بينا لي لي ليميت في الموان لانفيني وفي البلوس لانفيني نتاع اف دو اكس c'était plus l'infini tous les deux لهنا plus l'infini ولهنا بحكم اللي ما عنديش une valeur exacte للبيتا donc je vais écrire l'image de bêta en fait لهنا باش نحط f de bêta. Fait le petit b, allez tracer la courbe CF dans le repère OIJ et on va prendre bêta égale تقريب 0.35. Ben, انتي هذا التابلو de variation قبيلي كصورناه عندنا حاجة مهمة برشا. أول حاجة ما ننساش f de x c'est la racine de x carré plus exponentielle moins x. Donc je vais essayer de calculer f de bêta. f de bêta اللي هي شكون f de 0.35. Il suffit اني نعوض لهنا et avec l'aide de la calculatrice نجمو تلقاو اللي هي تقريب 0.9. donc لهنا il suffit انك تاخذ لهنا quelque part البيتا لهنا 0.35 c'est quelque part ici هذا هي البيتا والإيماج نتاعو ce sera presque 0.9 donc ce sera quelque part ici. لهنا ما ننساش اللي هذايا oui, c'est f' s'annule en changeant de signe. Voilà, نجم نغزر que c'est un minimum absolu. Donc, نجم نحكي على tangente horizontale. Donc, là, je vais essayer de tracer ma tangente horizontale. En fait, ça c'est notre tangente horizontale. أكثر من هكاك لهنا نعرف اللي الكورب نتاعي باش تخرج من هنا وباش تطلع لهنا وتمشي مع l'asymptote oblique. علاش على خاطر delta d'équation y égale à x est une asymptote oblique ACF au voisinage de plus l'infini. في البارتي gauche لهنا نعرف اللي هي باش تطلع برونش بارابوليك ديريكسيون او جي. هذا وقت اللي قلنا قبيليك راهو عندها اون برونش بارابوليك ديريكسيون او جي. جوست باش نحاول نشوفها وين تشق مع لاكس او جي. دونك اول ايتاب شنو نعمل جو في كالكولي ميم حتى مونتالمون f de 0. f de 0 c'est la racine de 0 au carré plus exponentielle moins 0. Ben 0 au carré باش تقعد 0, exponentielle moins 0 c'est exponentielle 0. Exponentielle 0 c'est 1, racine de 1 تقعد 1. Donc quasiment elle va passer par le point هذا. donc نجم نعمل هكا ونعمل حاجه كيما هكا. bon je m'excuse على خاطر التصويره bien sûr بالتابلت صعيبه شويه mais عندي une branche parabolique de direction au J au voisinage de moins l'infini. donc هذايا c'est f نتاعي. Dans la question 5, قال لي soit n un entier supérieur ou égal 2, on désigne par an l'aire en unité d'air de la partie du plan limitée par la courbe CF, la droite delta et les droites d'équation x égale 1 et x égale n. قال لي لهنا montrer que la suite à n ou n supérieur ou égal 2 est croissante. كي نحب توا قبل ما نبدا الخدمه نتاعي وقبل ما نبدا نلوج عليها كرواسونت وكيفاش كرواسونت نحاول نفهم اش معناها الا ان. اون فيت باش نحكيو شويه كاين واحنا قاعدين نحكيو في البرويون. يعني اش معناها شكون الا ان هي اون فيت الا ان هي لير دو لا بارتي دو بلان ليميتي بار لي دو دروات اللي هما شكون x égale 1 et x égale n. donc يتحطوا les bornes de l'intervalle. قالك توا سي اف او دلتا. donc en fait valeur absolue de f de x moins x dx. sauf que احنا قبيليك شنو قلنا f de x moins x ديما بوزيتيف على خاطر قلنا courbe de f est toujours au-dessus de delta. donc لهنا اوتوماتيكمون الفالور ابسولو تتنحى وتولي عندي f de x moins x dx. توا نمشي نشوف كيفاش ان est croissante. en fait باش نعملوا مونوتوني ولا sens de variation رانا احنا من الاخر نعملوا un plus 1 moins un. السويت نتاعنا هي an. donc c'est an plus 1 moins AN. Et ça nous donne en fait c'est l'intégrale de 1 de n plus 1 de f de x moins x dx. بعد شنو نعمل moins l'intégrale منين لمنين توا من 1 حتىش لل n de f de x moins x dx. البارتي الثانية توا هي اللي مهمة برشا. علاش؟ على خاطر عندي moins l'intégrale من 1 لل n de f de x moins x dx. وإحنا نعرفوا اللي كي تبدا فما موان قبل اون انتغرال من ا للب نجم نقلب لي بورن وتولي بلوس الانتغرال من البي للأ. دونك لهنا نجم نردها بلوس الانتغرال من الان حتىش للان. دونك ميساج باش نبدا بها هي الاولى نربح ديجا حاجتين في حاجه. دونك لهنا باش تولي عندي الانتغرال من الان للان
de f de x moins x dx plus ما ننساش البارتي هذيا اللي هي l'intégrale من 1 لل n plus 1 f de x moins x dx. وهنا شو يولي عندي؟ يولي عندي une relation تشال وين لهنا ال 1 وال 1 هذوما باش نحاو باش تولي l'intégrale من ال n لل n plus 1. Donc c'est l'intégrale من ال n حتىش لل n plus 1 de f de x moins x dx. وبحكم اللي الفونكسيون f de x moins x elle est continue et positive, donc l'intégrale نتاع الكل est positive. Comme شنو؟ Comme x on lui associe f de x moins x est continue et positive, automatiquement يولي عندك l'intégrale نتاعك positive, et ça nous donne que an plus 1 moins n reste positive, donc an plus 1 moins n positive. ولهنا وليت نعرف اللي la suite à n elle est croissante. في la question B, قال لي soit n supérieur ou égal 2. Montrez que pour tout x appartenant à n في intervalle fermé, et le f de x moins x elle est comprise entre exponentielle moins x sur n plus fn ou أصغر من exponentielle moins x sur 1 plus f1. En fait, احنا نعرفوا اللي x appartient à n, donc نجم نقول x ما بين شكون ما بين ال 1 وال n. Ou sur cet intervalle نعرف اللي ال f elle est croissante. f elle est croissante. Donc نجم نقول f de x زاد كيف أكبر من f de 1, je vais appliquer ال f منا ومنا وأصغر من f de n. توي كاين petite somme نعملوها verticalement. لاحظ انه x plus f de x لهنا x plus f de x باش يكون اصغر من شكون؟ باش يكون اصغر من n f plus f de n وباش يكون اكبر من شكون؟ من 1 plus f de 1. وبحكم اللي نعرفوا اللي احنا ال f elle est positive, donc حتى من f de 1 plus 1 هذاك elle est supérieure strict à 0. دونك لهنا نجمو نعملوا الانفيرس نتاعنا. اش معناه؟ يعني انا باش نولي نحكي على 1 sur x plus f de x, x plus f de x. Bien sûr, وقت اللي باش نعملوا l'inverse l'inégalité باش تقلب. Donc ça sous-entend 1 plus f de 1 باش يجي من هنا باش يولي 1 sur 1 plus f de 1. لهنا 1 plus f de 1. ومن هنا n plus f de n باش يجي لهنا باش يولي 1 sur شكون تو؟ n plus f de n. n plus f de n. Bien sûr نعرفوا اللي احنا شنو باش نضربوهم كان نغزر لي ريزولتا نتاعي. لاحظ اللي انا باش نضرب كل شيء في الاكسبونسيال موان اكس. هنا سي فوا اكسبونسيال موان اكس كي ستريكتومون بوزيتيف. في السيتواسيون هذيك يولي ما يتبدل حتى شيء وتولي عندي اكسبونسيال موان اكس لهنا سور شكون لهنا سور n plus f de n اصغر من شكون؟ اصغر من هنا من اكسبونسيال موان اكس سور شكون هذايا sur x plus f de x, x plus f de x, باش تعطيني اللي من هنا اللي inférieur ou égal شكون exponentielle moins x sur شكون توا 1 plus f de 1. il suffit اني انا شو نعمل؟ il suffit اني انا نبدل البارتي الوسطانية هذيا f de x moins x هنا f de x moins x اصغر من شكون توا من exponentielle moins x sur كيفاش قلنا احنا لهنا 1 plus f de 1 c'est 1 plus f de 1 واكبر من شكون exponentielle moins x sur شكون لهنا sur n plus f de n. نمشيو للكيستيون سي وين قال لي on déduire que pour tout n supérieur ou égal 2 عندنا ال an elle est comprise entre exponentielle moins 1 moins exponentielle moins n sur n plus f de n ou bien exponentielle moins 1 moins exponentielle moins n sur 1 plus f de 1. احنا في الكيستيون اللي قبل بينا لي f de x moins x elle est comprise entre ces deux quantités اللي راهو فيهم قدامنا. دونك ما ننساش اللي n هو كازيمون سي لانتيغرال نتاع f de x moins x بين ال a وال n. دونك لهنا il suffit اني انا شنو نقول له ديجا باش نقول له لي 3 فونكسيون هذوما exponentielle moins x sur شكون sur n plus f de n sur شكون n plus f de n. وعندي توا الفونكسيون الوسطانية x on lui associe f de x moins x وعندي الفونكسيون الاخرانية اللي هي x on lui associe exponentielle moins x sur 1 plus f de 1 sont toutes les trois des fonctions continues sur 1n. هذوما continue sur شكون؟ continue sur l'intervalle
n. وهنا قاعد نقول اللي راهو عندي الحق نعمل لهم انتجرال. دونك on peut appliquer l'intégrale. L'intégrale من 1 لل n de exponentielle moins x sur لهنا تو باش تولي n plus f de n, c'est n plus f de n dx inférieur ou égal. Bien sûr, si j'applique l'intégrale à la quantité هذيا, j'obtiens automatiquement à n. والبارتي الثالثة plutôt من 1 لل n exponentielle moins x sur شكون لهنا sur 1 plus f de 1 sur 1 plus f de 1 dx. Il faut remarquer en fait une chose, il faut remarquer que 1 sur n plus f de n, mais c'est une constante en fait, mais فيهش le variable x. Donc نجم لهنا نخرجها لبرا 1 sur n plus f de n fois شكون fois l'intégrale من 1 لل n exponentielle moins x dx أصغر من n. ونفس العملية لهنا أصغر من شكون 1 sur 1 plus f de 1 l'intégrale من 1 لل n de exponentielle moins x dx. Donc لهنا باش تولي لي عندي شكون عندي 1 sur n plus f de n والبريميتيف نتاعنا شكون لهنا سي moins exponentielle moins x ما بين ال 1 وال n هذايا an كيف لهنا 1 sur 1 plus f de 1 وهنا moins exponentielle moins x بين ال 1 وال n. نجم توا نخرج الموا لبرا لهنا en fait نجم نخرج الموا لبرا تولي moins 1 sur n plus f de n n plus f de n وهذا باش تولي exponentielle moins x ما بين ال 1 وال n أصغر من شكون من ال an. نفس الموا باش نخرجو توا لهنا باش تولي moins 1 sur 1 plus f de 1 1 plus f de 1 fois exponentielle moins x ما بين شكون ما بين ال n وال 1. هذه شنو باش تعطيني تو باش تعطيني moins 1 sur n plus f de n n plus f de n. هنا توا ما تنساش راك باش تعوض الفوق الا اللوطه يعني exponentielle moins n moins exponentielle moins 1. دونك لهنا سي exponentielle moins n moins exponentielle moins 1 هذه تويكا باش تولي اصغر من ال an هنا inférieur ou égal à n. نفس العملية من هنا moins 1 sur شكون لهنا تقبيليكا سي 1 plus f de 1 1 plus f de 1 وهنا كيف سي exponentielle moins n moins exponentielle moins 1. تويكا باش نضرب في الموا لهنا باش ندخلهم دونك باش تتقلب باش تولي exponentielle moins 1 moins exponentielle moins n le tout sur n plus f de n. هذا بيان سور أصغر من ال an وهنا بنفس التكنيك باش تولي exponentielle moins 1 moins exponentielle moins n sur 1 plus f de 1 ونكون وصلنا ديجا للريزولتا اللي يحكي عليها في الكيستيون بوتي سي ومنها هي باش نجمو نحاولو نطلعو انو السويت نتاعنا elle est convergente. En fait في الكيستيون دي قال لي montrer que la suite an est convergente. احنا شوف شعنا عندنا an inférieur ou égal à شكون في الأصل inférieur ou égal à exponentielle moins 1 moins exponentielle moins n sur شكون sur 1 plus f de 1 والكونتيتي هذيا بحكم اللي سي exponentielle moins 1 moins exponentielle moins n. في بالكم اللي exponentielle moins n c'est positif donc exponentielle moins 1 moins exponentielle moins n باش تكون أصغر من exponentielle moins 1. علاش؟ على خاطر خديت exponentielle moins 1 وطرحت منها exponentielle moins n. bien sûr ما ننساش sur 1 plus f de 1 ولهنا شي يولي عندك انه كونه an est une suite شبيها an est une suite قلنا قبيليكا في الكيستيون 5a croissante واكثر من croissante elle est majorée par شكون est majorée par شكون exponentielle moins 1 sur 1 plus f de 1 1 plus f de 1. donc لهنا تولي automatiquement an converge vers une limite ال نتاعنا نسميوها الليميت هذيا elle est comprise entre deux quantités. اول حاجه نعرفوها اكبر من زيرو ثاني حاجه اصغر من exponentielle moins 1 sur 1 plus f de 1 1 plus f de 1.
في sixième question petit a, قال لي déterminer une valeur approchée à 10 moins 4 de chacun des nombres exponentielle moins 1 moins exponentielle moins 2 sur 2 plus f de 2 et exponentielle moins 1 sur 1 plus f de 1. Pour ces deux valeurs, la calculatrice affiche les valeurs اللي قدامنا يعني الأولانية c'est 0,05765. En fait l'année فما deux valeurs اللي يكونوا acceptées في الريزولتا اللي هي ou bien c'est 0,0576 وإلا 0,0577. لهنا عندنا les deux valeurs هذوما نجموا نقبلوهم. نفس العملية في الثانية exponentielle moins 1 sur 1 plus f de 1. الكالكولاتريس elle affiche 0,16956. Donc ou bien on peut prendre 0,1695 ou 0,1696. في الكيستيون B راهو فما une petite faute de frappe في l'énoncé. On note L la limite lorsque n tend vers plus l'infini de AN مش de UN. Montrer que L بين 0,05 و 0,17. قبيليك وقت اللي باش حاولنا نوريو لي AN convergente ورينا لي AN elle est inférieure ou égale شكون؟ وريناها اللي هي inférieure ou égale exponentielle moins 1 sur 1 plus f de 1. Donc لهنا en fait هذيا اللي احنا قلنا تقريب هذيا قداش c'était 0,1695. Donc ça sous-entend c'est strictement inférieur à 0,17. لهنا donc وصلنا بينا انه AN inférieur à 0,17. من شيرة أخرى d'après la question 5C عندي لي AN أكبر من l'exponentielle moins 1 moins exponentielle moins n sur n plus f de n. En particulier, بحكم اللي هو قال لي n supérieur ou égal 2, en particulier pour n égale 2. شي يولي عندي وقتها exponentielle moins 1 moins exponentielle moins 2 sur 2 plus f de 2. هذايا elle est inférieure ou égale شكون؟ à 2. من شيرة أخرى ما ننساش حاجة AN elle est croissante. صحيح ولا؟ AN elle est croissante. Donc en fait, l'AN supérieur à 2 وقت اللي n supérieur ou égal 2. Donc ça sous-entend شنيا؟ ولات عندك لا يزي A2 من شيرة أكبر من exponentielle moins 1 moins exponentielle moins 2 sur 2 plus f de 2. mais فرد وقت راهي من شيرة أخرى راهي أصغر من AN. هنا ولينا نعرفوا إنه AN أكبر من هذه كل. si on efface un peu من هنا هكايا ما ننساش انه هذايا تقريب سي 0,056 حاجه هكايا. دونك سا سوزونتون هذايا اكبر من 0,05. دونك لهنا وريت اللي الان اكبر من 0,05. دونك ككونكلوزيون تولي عندي الان محصور بين شكون وشكون؟ محصور ما بين 0,05 وما بين 0,17. Par passage à la limite, en fait لهنا كي باش نعمل الليميت نتاع ان باش نلقى ال اكبر هذايا الليميت نتاعها ما فيهاش ان دونك باش تقعد 0,05 والليميت نتاع هذايا باش تقعد كيف 0,17 على خاطر ما فيهاش ان. لهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو نتاعنا. ان شاء الله نكونوا عاوناكم ونتقابلوا في فيديوهات جدد.